أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be n baadiŋ APRC nkoolu kontoŋ. Bii n te party leader kontoŋ na, n te supreme party leader kontoŋ na, n te National Executive Committee kontoŋ na, bari n be APRC diŋolu, n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N be duwaa la ali ye, feŋ ferendiŋ, i la energy, i la miiroo, i la naafuloo, i la katakuwo, a ye a ke noo ɲiŋ rally taata 100% successful. Ala wo Maarii, Ala ye a faa i ye harijee firiŋ baa la, tankoo aniŋ i la dimbaayaa, Ala wo Maarii, Ala ye i bee kanda. Woto tooɲaa tooɲaa, APRC diŋolu, ali mu foroolu le ti. APRC diŋolu, ali mu foroolu le ti. Woto bii, the Right Honorable Fabakary K. Kendo Tombong Jato Jata Muta Jata is very much proud of you people. The late Supreme Leader, Alhaji Yaya Abdul Aziz, Kem Cunkun Jammeh, Babili Mansa, a ko a kontaanta, kontaanoo, is very proud of you people. The National Executive Committee of the APRC ko they are very proud of the APRC. Woto tooɲaa tooɲaa, Gambia APRC, diaspora APRC, n be duwaa la ali ye. Duwaa meŋ ye a loŋ ko ŋa a bii n jusukuŋo le to. Woto APRC nkoolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. N na regional chairmanolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Ali la katakuwo in the region, ali la moolu mennu naata, i ye respectoo soto, i ye buuɲaa soto. Ŋa a fo i ye daameŋ to, n ko i ye daŋ daameŋ, i ka daŋ wo le to, a koleyaata, a diyaata. Woto, tooɲaa tooɲaa, ali la kanoo, wo le APRC aniŋ Babili Mansa, aniŋ the Right Honorable Fabakary K. Kendo Tombong Jato Jata, wo le ye wo saabu. Woto APRC nkoolu, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo wo moo muruta, i be daa wo daa, i ye maŋmaŋ, APRC be muru la siiraŋo kaŋ ɲaameŋ, because ntolu ka tayimoo dammaa le batu. Meŋ ye a tinna ko n ka tayimoo le batu, ali ye a yitandi, duniyaa bee le ye a ke Facebook. Hani Donald Trump, a faŋo ye a loŋ ne, a ye the Right Honorable Fabakary K. Kendo Tombong Jato Jata call le. Hani UN Secretary General, a ye a loŋ ne ko, ntolu ka naa meŋ, our demand has to be met. Hani European Union, a ye a loŋ ne ko, APRC ye demand meŋ ke, a ɲanta met la le. Hani ECOWAS, a ye a loŋ ne ko, APRC ye diyaamoo meŋ fo, a ɲanta met la le. Hani the Right His Excellency Adama Barrow, a ye a loŋ ne ko APRC ye kumoo meŋ fo, a ɲanta met la le. Woto, APRC nkoolu, ali mu foroolu le ti. Wo foro yeloo meŋ be ali jaatoo kono, wo le be nte jaatoo kono. Wo le be the Right Honorable Fabakary K. Kendo Tombong Jato Jata niŋ a la Executive Committee jaatoo kono. Wo le be the Supreme Leader, Alhaji Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, wo foro yele kiliŋo, wo le be a jaatoo kono. Woto APRC National Executive Committee led by Fabakary K. Kendo Tombong Jato Jata, a maŋ ke fisiriwale ti, ntolu, we are going to die in APRC, no matter what it may take. Even if it is hot like a hotter, we will be with APRC for life. We will be with Babili Mansa for life. Woto, APRC grassroots, this is your party. A beautiful party, a honest and sincere persons. Allah bless and protect. Bari ŋa meŋ noo, ka ali bee tentu, ka ali jayi. I ye the Right Honorable Fatoumata Jahumpa Ceesay, kunuŋ Fabakary loota podiumo to le, a ye meŋ ke, a ye a yitandi a la commitment towards APRC and Babili Mansa. If it is 50 today, he is 1000% committed to the ideology and sincere to APRC, and he is preparing and he is ready to see to it that APRC ci kanam, ci kanam. We are very proud of Alhaji Solomon Mar. Very proud for the daughter of Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, Ajaratu Mariama Ceesay. We are very proud of you. The Right Honorable Obama, I'm very proud yesterday when Fabakary Tombong Jatta stood and talked good about you. You deserve it. And a lot of people who deserve to be recommended in diaspora. The life of Foday Chor, the life of BYM, the life of Sehu Cham, the life of Malik Mbye, the life of Jibril Fadia, the life of Per Minte, the life of Honorable Babu Gaye Sonko, the life of Sol Bah, the life of Awa Sanyang, the life of my able general, the Field Marshal General, the talk of the town, the right National Women Mobilizer, the Iron Lady, and his deputy, Ajamberi Sowe. God bless and protect the life of yesterday. I was speechless. All the speakers do wonderful and tremendous, and Allah will bless all the speakers. And by the grace of the Almighty Allah, Babili will come to this country. No amount, nobody can stop. He's a first-class citizen of this country and the first family. God bless and protect. Thank you. For the extension, puru ɲiŋ meŋ kummaayaata aniŋ ka mennu fanaŋ tentu, wo lemu the COP, the protocol section. We are very proud of you people. The security of the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatto Jatta. Thanks to the head of the security, Alhaji Pa Matar. Job well done. I'm very proud of you, and we will always be proud of you people. The security of the Gambia paramilitary. Job well done. With your IG, we are very proud of you people. We are very proud of you people. The delegation from Foni Bondali, Foni Jarrol, Foni Bintang, Foni Berfet, Foni Kansala, Kombo East, Kombo South, Kombo North, Kombo Central. Dëgga, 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 dëgga. Gàcce ngalaama. KSMD, led by Pa Ibu Sonko. Pa Ibu Sonko, we are proud of you. You are young, but tomorrow the party lies on you people. We are always, for me personal, I am very proud of you people. Pa Lamin Gibba, the councillor, you are a hard worker. You are very good. Your hard work. I like the way You handle public. I'm very proud of you, Pa Lamin. Allah will be with you all the way. Pa Koli n kontaanita i la kuwo la, i ye beroo taa naŋ, i ye a juruma dulaa to, i ye kuwolu level, and we are very proud of you people. Abuko Garage, kontaan nañ. Soo gisee ma wax lii, biñ ne dañ bugg a def rally fii, yéen drivers yi yépp a kontaan. Da ngeen won seen cofeel to Babili Mansa and APRC. Loo tax kuñ laaj nga génne sa moto rek, fekk ne yéen génne ngeen seen moto yépp. Ñu ngi leen a ñaan, Yàlla aar leen, sàmm leen, Yàlla aar leen, Yàlla, Ala ye ali tanka, ali tanka accidentoo ma. Ali la motoolu, Ala wo mara, Ala ye meŋ daa ali bulu. We are very proud of you people. M be moo bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Fondiŋ kewolu, ali la maakaŋo ŋa a je le. M be the mobilizer general, Alhaji Ajaratu Yankuba Koli, m be i tentu la, m be i jayi la for your patience. M be i tentu la, m be i jayi la for your patience. God, Ala wo Maarii, hamenkoo mu meŋ ti ka patiyo futandi jee, ŋa a futandi jee. Aduŋ Ala be wo ke la. The National Youth Mobilizer Abdou Jaaju, ŋa i tentu i niŋ i la fondiŋ kewolu. Ali ŋa n na katoo lafaa. The moment doroŋ ŋa n na katoo lafaa doroŋ, n lafita futa la daameŋ to, m be futa la jee. Woto Ala wo Maarii, Ala ye the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta, Ala ye a so siimaayaa baa la, aniŋ jaata sahoo la, Ala ye a so kaataŋ na. Ala wo Maarii, Ala ye feŋ bondi a bala, meŋ tambita a faŋo la, because foroo le mu a ti. M be duwaa la, the supreme leader, Alhaji Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babili Mansa, Ala wo Maarii, Ala ye a ɲimmaa muruŋ naŋ as quickly as possible, a ye ɲimmaa tara kayira kono. Aduŋ niŋ Ala sonta, wo duwaa jaabita. Woto, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, m be muru la naŋ ne, ka naa moo bee kiliŋ kiliŋ tentu ka i jayi. Ala baraka baake. M be Gambia musoolu. Gambia musoolu, atolu lem foroo. Gambia musoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Gambia musoolu, ali la kati kuwo ŋa a je le, ali ye Babili seewandi aniŋ Yaya Jammeh, Fabakary Tombong Jatta. Ali ye a yitandi duniyaa la ko wuliyaa meŋ be ka fo Babili ma, a maŋ ke tooɲaa ti. Ali ye a yitandi duniyaa moolu la ko Gambia musoolu three quarter bee ko Yaya Abdul Aziz Jammeh, i lafita wo le la maraloo la. I lafita ate le ye mara. I ka kumoo meŋ bee fo, ka wuliyaa fabricate ka a ke puudaroo ti ka a janjaŋ. Atolu 23rd rally meŋ tambita sibiti luŋ, ali ye a bee le kuwa seneyaata. Puudaroo faŋo maŋ taa dulaa soto. A be muru la i faŋolu le kaŋ. Woto Gambia musoolu, m be ali kooma bii, m be ali kooma saama. Hani ali ko ŋa n doŋ mana paanoo le kono, m be n doŋ na ali ye jee. Because ali ye ɲaa fita le. Ali ye lafita patiyo la, ali ye patiyo kanu. Gambia musoolu, wallahi billahi, APRC nkoolu te ali joo noo la. Muŋ na yaara faŋ, musoolu mu foroo le ti. N ka yuusoolu fo ka a fo foroo, bari musoolu mu foroo le ti. Gambia musoolu, ala baraka. Ali ye moolu ŋaaɲandi. Ali ye kumoolu beteyandi. Ali ye paree, moo bee be nice-riŋ. O Gambia musoolu, Ala wo Maarii, Ala ye ɲiŋ faliŋ ali ye. Harijee firiŋ baa la, aniŋ jaata sawoo la, aniŋ a ye finti ali diŋolu kaŋ kayiroo kono. Muŋ na Gambia musoolu, Gambia musoolu, atolu lem foroolu ti. Bari Gambia musoolu, bari Gambia musoolu, atolu mu foroolu le ti Gambia. Gambia musoolu, Ala wo Maarii, Ala ye ali meendi ali keɲoolu bulu. Mennu fanaŋ maŋ kee soto, Ala maa i bee kee kendoo soto, aniŋ balafaa kewolu. Ala baraka baa Gambia. Assalamu alaikum, Gambia UDP Development Forum. Assalamu alaikum, UDP chapter in Italy. Assalamu alaikum, Sankala Man the Truth, Mr. Sonko Democratic Forum, Mohamed Jammeh Forum, Dino Hydra Forum, UDP Youth Action Group olu bee, UDP Sisters Diaspora, meŋ be Caring Group, Faratu Santella UDP All Issues with Respect Group, aniŋ group koteŋolu bee, n na kumakaŋolu ka futa daa darandiŋ, ŋa ali bee kontoŋ, bii dimaasoo wulaaroo la, ali baadiŋmaa Kitaabu Saane. N ko n si naa doroŋ, n niŋ moolu si kacaa, n na miirandiŋolu, n na yaamarindiŋolu, n na koroosirindiŋolu, n na jeerindiŋolu, n si a naati ali la koroosiri baalu niŋ ali la miira baalu niŋ ali la jeeri baalu niŋ ali la hakkili baalu kaŋ. A bee ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti doroŋ, fo Ala si Gambia samba noo ɲaato, fo Ala si kambeŋo sabatindi noo Gambia diŋolu teema, fo Ala si deemaa noo marali ɲaa kendoo la n na bankoo kaŋ. Woto kamma, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la baake, kabiriŋ naŋ forumoolu bee, n na kumakaŋolu ka futa daa meŋ to bee, forumoolu la alifaalu bee, diyaamulaalu bee, ŋa ali bee kontoŋ, kabiriŋ keelaa musulaa, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, aniŋ lomorilaa kendoolu bee, ŋa moo bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, n be duwaa la bee ye dimaasoo kayiroo la, niŋ a ye fanikewo ye taa ka ke teneŋo kaŋ ti. Woto n si n bula foloo, ali baadiŋmaa le mu Kitaabu Saane. Baadiŋolu, bii n na kacaa be tiliŋ na fannaa meŋ na doroŋ, bii n na update-o ti jaŋ fanaŋ be n na lamoyirilaalu fanaalu ɲimmaalu bee kontoŋ na, n bee tentu la, n bee jayi la baake. Kunuŋ bulumutoo keta. Wo kamma n maŋ naa noo update-o ke, n ka meŋ ke weekly update-o la sibiti wo sibiti. Bari bituŋ, comme ça keta meŋ ti doroŋ, kunuŋ n na UDP Chad chapter ŋa meeting-o le soto, n na general meeting, meŋ ye a loŋ ko kuu jamaa ɲaŋ na kacaa la jee, wo kamma bulumutoo keta janniŋ ŋa bo wo to, wo ye a tara waatoo tardeeta. Woto kamma, wo le ye a tinna bii n be update-o ɲiŋ domandiŋ ke la. Bii fanaŋ bulumutoolu keta, wo le ye a tinna kuwolu feŋketa, bari n ko fo n si naa doroŋ, n niŋ ali si kacaa domandiŋ doroŋ, ŋa miiroolu fayi ɲoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a si n na bankoo ɲiŋ nafaa noo, a si ke n bee kayiroo ti, a si ke n bee dahaa ti n na bankoo la samba ɲaato. Bii n na kacaa lafita samba la daameŋ kaŋ doroŋ, wo le be ke la Gambia la problemoo ti bii tiloo la, Gambia be meŋ ɲaatiliŋ-ɲooyaa kaŋ, n na bankoo la luwaa ntayaa meŋ ye a loŋ ko a be semboo soto kaŋ bankoo kaŋ. Tuma la meŋ na luwaa ɲiŋ, luwaa kantalaalu mennu ye a loŋ ko itolu le ka luwaa sembentuyandi, ka luwaa faasaa. Wolu naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko bii tiloo to semboo warata i kono baake, ka luwaa ɲiŋ fudi i faŋolu buloo kono, ka a samba niŋ samba ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu itolu ye i la lafinnoo ti, bari a maŋ ke comme ça luwaa ɲiŋ be laariŋ ɲaameŋ ɲaama, i ka a ɲaa la tombondi niŋ kumu. Wo le mu selective justice. So, comme ça ka luwaa ɲiŋ ka a ɲaa la tomboŋ doroŋ, daameŋ diyaata i ye, i ye a samba wo to kaŋ, daameŋ maŋ diyaa i ye, i te a samba la wo to maafaŋo la. So, wo fanaŋ bee, meŋ ye wo fanaŋ bee cause doroŋ, m bi naa wo fanaŋ bee to le. So, bari bituŋ n si a dati ɲiŋ na doroŋ, wo le keta ɲiŋ ti kunuŋ faŋo kuwo meŋ keta Gambia, politikoo meŋ ye a loŋ ko a fitinoo dimbaa be wuli kaŋ kabiriŋ, puru ka a je ko ka diyaamoo to fanaŋ la domandiŋ. Gambia bii teŋ a masilaŋo warata baake, kaatu niŋ i ye a koroosi banku wo banku duniyaa kono, meŋ ka kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko fo luwaa le loo a moo fula siŋo la, ka taama a ɲaama, wo le ka naa bankoo ɲiŋ ka kayiroo soto, a ye tenkuŋo soto, bankoo dunkewolu fanaalu bee si tenkuŋo soto, sondome tenkuŋo soto, i ye tankoo soto noo i la feŋolu kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee Gambia bankoo kaŋ bii, Wo masilaŋo warata baake tuma la meŋ na, mennu be maraliŋ ɲiŋ luwaa bundaa la, puru itolu le ɲaŋ na luwaa taamandi la, a tuma nuŋ i te juubeeri ke la i la sii la, i te juubeeri ke la tundoo la, i te juubeeri ke la patii kuu la, bari itolu be paree la ɲiŋ na doroŋ ka a je ko luwaa ɲiŋ a ye taama ko meŋ si kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi bankoo diŋolu bee kaŋ, aniŋ i la sotofeŋolu bee kaŋ. Bari bii niŋ i ye a koroosi, i ye wo juubee doroŋ, i be a je la ko lanfoo dunta jee, naasimankutu dunta jee, bari meŋ fanaŋ keta wo sababoo ti, wo le ka ke ɲaatonkoo siifaa meŋ ka tara ali bulu, bankoo ɲaatonkoo, wo le ka wo siifaa naati. Niŋ i ye a koroosi, ɲiŋ sanji 25 bee kono santeŋ. Koomanto nuŋ, fitinoo doolu wulita meŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ patii kiliŋo APRC nkoolu, itolu le ye a ke. Bari niŋ i ye a je m buka diyaamu baake, APRC ye moo kendoolu soto le mennu ye a loŋ ko wolu be i la political party le faasaa kaŋ, i ka a faasaa muŋ ne la, i ye ŋaniya kendoolu soto Gambia bankoo ye. Wolu doolu be i kono le, bari mennu keta problème wulindilaalu ti doroŋ, wolu niŋ i ye i juubee baake, i naata i suutee, i ka a je ko wolu maŋ ke Gambiyankoolu faŋolu ti. I ka bo naŋ kara kote le la, ka naa kafu ɲolu ma, ka fitinoo dundi bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ i ye a juubee fanaŋ, lanfoo meŋ dunta n na bankoo la luwaa karoo la, i be a je la ko kabiriŋ Yaya Jammeh la mararoo waatoo le mu, mennu ye a loŋ ko wolu le ka bankoo la luwaa ɲiŋ ka a sembentuyandi, ka a londi a la moo fula siŋo la, mennu keta security ti, a ye wolu fanaŋ control baake, a ye bee dundi a faŋ koto. Silaŋ a ye divisionoo dundi, talaaɲooyaa dundi i dammaalu teema, ka a je ko, baawo Gambia mu multi party system le ti, parti jamaalu le be jee. Doo be security kono, a la ŋaniyoo be parti kote le, wo le ye a tinna moolu ka security lu yaamari ɲiŋ na ko itolu ɲaŋ na tara la neutral liŋ ne, wo le mu ite maŋ ɲaŋ na suutee la ka a fo i be parti kaari le to. Bari bituŋ niŋ i ye a juubee n na ɲaatonkoolu, i ka a je ko i ka ɲiŋ security lu, i ka i bulandi i la politikoolu kono, puru itolu la interestoo kamma, tuma la meŋ na niŋ bankoo moolu ye a suutee, wolu la lafinnoo maŋ diki i kaŋ baake doroŋ, i ka meŋ ke doroŋ ka silandiroo dundi ɲaadii le ɲaama, wo le mu bankoo la tankoo bundaa mennu ye a loŋ ko wolu ɲaŋ na tara la i faŋ ye le, i maŋ ɲaŋ na suutee la politique parti kiliŋ to, bari itolu ɲaŋ na ke la ko itolu mu bankoo diŋolu le ti, bankoo kantalaalu le mu ti, biriŋ parti wo parti itolu be a bee le jee. N na bankoo kaŋ politikoo be fitinoo wulindi kaŋ meŋ ye a loŋ ko, niŋ ɲaato kuntundiroo maŋ ke a la doroŋ, alifaalu maŋ wuli mennu be ɲaatonkayaa la bankoo ɲaato, i ɲaŋ na a loŋ na ko i be bankoo bee le ye jee, i maŋ tara moo kiliŋ ye jee. Bari niŋ i ye tuma nuŋ itolu ye i la interestoo dammaa le muta, i ye wolu tambindi doroŋ, bankoo la interestoo, i ka wo landi, wo le ka a tinna ɲiŋ problemoolu ka jiidi fo a ye naa ke fitinoo ti. Woto Gambiyankoolu, ali ŋa a juubee doroŋ ɲiŋ waatiŋ kono, histoiroo meŋ fele a wulita, i ye a boyi musoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a tara looriŋ siiriŋ a la koridaa daa to, a be a la dimbaa la baluwo ɲini kaŋ, wo naata boyi a kaŋ, anduŋ partiyo meŋ ye a ke, ko APRC nkoolu le mu, i be i la siloo kaŋ, i be i la taa kaŋ, ŋa partiyolu je le i ye i la taalu ke siloolu kaŋ ne, i niŋ moo kiliŋ maŋ duŋ ɲoo la, baawo i be i la partiyo le faasaa la, woto niŋ i ye tuma nuŋ i maŋ paree kuu kote la, i la partiyo la agenda ɲiŋ yitandi moolu la doroŋ, silaŋ i ye moolu tu i faŋ bulu, wolu le be a juubee la niŋ i be bula la i nooma, walla i te bula la i nooma. Bari fitina buka a ti, fitina maŋ ɲaŋ na tinna i ye moolu forcer, ka a yitandi ko ali be bula la n nooma le diyaa kuyaa, Yaya Jammeh la tiloo wo boyita le, wo maŋ tara keeriŋ Gambia koteke. Tuma la meŋ na i be fitinoo kidoo sika la, i be aloo la moolu toŋoto, i be bankoo la tankoo bundaa fanaŋ taa la, i be semboo dii la i la ka moolu doro duuma, wo siifaa maŋ ɲaŋ na happen na Gambia koteke. Woto kamma m be Gambiyankoolu, m be muru la ali kaŋ koteke, ka n na fayiroo dii Gambia diŋo bee la, mennu mu Gambia diŋo ti. Gambiya Lansari diŋolu ti, maŋ sii bo sii to, kaatu niŋ n ko Gambiya, wo mu a bee le ti. Siyolu mennu be Gambiya kono, mennu lonta, wolu le mu Gambiya ti, woto wo le ye a tinna n ka kumandiroo ke Gambiya bee la. Ka a je ko bankoo ɲiŋ, ali ŋa politikoo ɲiŋ, niŋ ŋa tuma nuŋ a naata bankoo la tankoo niŋ luwaa tiɲaa bundaa la, n ɲaŋ na le ŋa politikoo bondi jana, ŋa wo landi jana, ŋa a je ko n na bankoo ɲiŋ, wo ɲaŋ na tanka la ɲaameŋ ɲaama. Wo kummaata baake le ka a je ko, niŋ a naata fitinoo wuluu, fitinoo maŋ naanewo loŋ, a maŋ frontière soto, ka a fo ko n daata politikoo to, politikoo noota le, nte ŋa a je ko wo mu mistake baa le ti. Tuma la meŋ na, wo politikoo ɲiŋ, wo le ye ite siindi, anduŋ ite be wo le kaŋo koto, niŋ tuma la meŋ na, politikoo la kuwolu tiɲaata doroŋ, i buka tenkuŋ noo, woto kamma kana ye a fo i ye i daa bondi politikoo to. Politikoo diyaamoo, niŋ i ko i buka wo le ke noo, politikoo la activitiesolu, i buka bula wolu le kono noo, wo maŋ woto soosoo, tana te woto la. Bari n daata bankoo la kuwo to, a la diyaamoo to, tuma la meŋ na bankoo moolu le ka tambi a ɲaato, i ka ali la baaroo muta, i be a borindi la. Niŋ i ye a dii nooriŋo la, a borindi ɲaa te beteyaa la. Woto kamma, wo le ka noo, bari politikoo ɲiŋ, wo maŋ noo, wo be seneyaariŋ ne. Ali ka a dii moo nooriŋolu mennu na, wolu le ka a noondi, bari politikoo ɲiŋ, wo be seneyaariŋ ne ko kayiti koyoo. Woto ŋa ɲiŋ yaamariloo soto ka a dii Gambiyankoolu la, ka a je ko n na tankoo bundaa jee be lanfuriŋ ne, anduŋ meŋ ka a lanfundi doroŋ tuma wo tuma, wo le ka ke maralilaa ti meŋ be ali ɲaato. Ali ye maralilaa meŋ ke ali ɲaato doroŋ, wo le ka ali la tankoo bundaa muta, a ye a bulumakalaŋ, a ye a ke a faŋo koto, a ye a ke ko a la balakantarilaalu le mu wolu ti, ate la dookuulaalu le mu wolu ti, bari bankoo la moolu la dookuulaa nte wolu ti. Wo le ye a tinna, bankoo la tankoo bundaa, puru mennu si luwaa forcé noo ka a sembentuyandi, wolu bee lanfuta. Muŋ ne ye a saabu? Parce que mansa meŋ be ali ɲaato, wo le ka semboolu ke jee. I ka semboo ke jee, i ka baaroo walaŋ ɲinnu bulu, taaraŋ sila la meŋ ye a loŋ ko ɲinnu maŋ ɲaŋ na taa la wo taaraŋ siloo la. Kaatu ali la tankoo bundaa, wolu ɲaŋ na ke la moolu le ti mennu ye a loŋ ko, itolu ɲaŋ na tara la i faŋ ye le, i bee la ŋaniyoo kono, moo wo moo ye tara dulaa le soto, parti wo parti, i ka parti le soto, i be meŋ faasaa la. Kaatu hani tubaabu duu, i fanaalu ye security le soto le. Bari partiyolu be siyaariŋ tubaaboolu fanaalu la bankoolu kaŋ ne. Bari wo ɲaa wo ɲaa, wo maŋ tinna i be wolu suutee la ka a fo i be political party kaari le faasaa kaŋ. Wolu ka i la bankoo la interestoo le nooma, daŋ ka a fo ko i be bula la political partiyolu nooma, walla président meŋ be jee, walla partiyolu nooma, walla kaŋ feeroolu nooma, political feeroolu nooma, hani. Wo le ɲaŋ na ke la bankoo ɲiŋ kaŋ ka a je ko bankoo la tankoo bundaa, mennu ye a loŋ ko wolu le ka luwaa ɲiŋ faasaa, ka luwaa sembentuyandi, i si a je, bankoo si kayiroo soto, a ye tenkuŋo soto. Niŋ mansakundaa la ɲaatonkoo faŋo naata wolu bulumakalaŋ, ka i bulandi a koto, ka i bulandi a la politikoo kono, ka i bulandi a sembentuyandoo la, ka bankoo moolu silandi, i be a je la ko luwaa ɲiŋ be lanfu la le. Kaatu wolu fanaalu kono, wo security le kono, i be a je la ko wolu fanaalu bee i la ŋaniya dulaalu le soto, i la ŋaniyolu be daameŋ to. So, wo le ye a tinna n ko bii Gambia la tankoo bundaa be daameŋ to, niŋ kuu mu, a boyita le, a feelita le, puru ɲiŋ kamma ko moo wo moo si a loŋ ko i be wuli la le, i ye loo i moo fula siŋo la, atolu faŋolu bankoo diŋolu, ali ye luwaa faasaa ɲaameŋ, luwaa loŋ ɲaameŋ, niŋ moo ye tooɲendiroo ke, ali faŋolu le be wataajoo bayi la ka wuli ka makatoo bayi. Bari Gambia la security lu be daameŋ to, i be talaariŋ ne, anduŋ wo talaaɲooyaa, i ye a meŋ, kabiriŋ a data Yaya Jammeh tiloo la, hani bii a talaaɲooyaa be taama kaŋ ne, parce que new government ɲiŋ meŋ siita teŋ, moolu ye a jiki ko wolu bi naa, i bi naa reforming ne la, i be kuwolu murundi la ɲaama le, i ye kutakutayandi, i ye londi ko i ɲaŋ na loo la ɲaameŋ, bankoo moolu lafita a la ɲaameŋ. Bari wolu naata naa siŋo duŋ samata kono, meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye a bondi wo le kono, puru ɲiŋ kamma doroŋ i la political interestoo ɲiŋ kamma. Wo le ye a tinna, i ka boyi moolu kaŋ, patiyo be soto le meŋ ye a loŋ ko i ye i jindi, bankoo moolu le ye a decide ka i jindi. Bari i naata moolu soto kono kamfantuŋolu mennu ye a loŋ ko wolu maŋ boyi bankoo kaŋ, bari i ye siidulaa kendoo muta bankoo kaŋ, i ye niidiyaa muta bankoo kaŋ, wo le kuntuta i bulu, wo naata ke i bulu mantoora ti, itolu ye a je ko i ɲaŋ na kuu wo kuu ke la jaŋ ne meŋ diyaata i ye. ko i dalita a la ɲaameŋ. Woto kamma Gambiyankoolu, ali ɲanta paree la le ka a je ko bankoo ɲiŋ a ka tiliŋ kuulu la meŋ ye a loŋ ko saama a bi naa kuu le wuluu la, Ala maŋ n tanka a la, bari bituŋ a waatoo mu bii le ti ka wataa joo ɲiŋ bayi. Woto n na yaamariloo bi taa n na bankoo la tankoo bundaa moolu kaŋ, the security unit, Gambia la security unit bee, kabiriŋ naŋ poliisoolu la baŋ, ka taa paaraalu la baŋ, ka taa fo soojaroolu la. N be meŋ fo la Gambia la tankoo bundaa moolu ye, ali ɲanta karaŋ na le, kuwo meŋ tambita ali karaŋ jee. Jawara Mansakundaa naata le, i be jee, securitylu mennu be jee, Jawara Mansakundaa naata taa, i ye wo securitylu tu ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne, i be i la dookuwo la. Woto Yaya Jammeh naata, a ye wolu lelu keetaa, Yaya Jammeh biriŋ a bi taa, a niŋ security kiliŋ maŋ taa, a ye ali tu jee le, ali be ali la dookuwo la. Woto Adama Barrow fanaŋ naata, ali fanaŋ ɲanta a loŋ na le ko, atolu mu bankoo moolu la dookuulaalu lelu ti, wo le ye a tinna ali ka tara ɲiŋ palaasi ɲiŋ to, ali be ali la dookuwo ɲiŋ na. Woto ali kana soŋ Mansakundaa ye naa, meŋ ɲaatonkoo be ali dundi la a la politikoo la interestoo kono. Parce que atolu kiliŋ wo kiliŋ, ali bee fanaŋ ye ŋaniyoo le soto partiyolu ye. Ali ye partii le je, ali lafita meŋ na manifestoo la, meŋ ye a loŋ ko i lafita Gambia samba ɲaameŋ, ɲaama meŋ ye ite ɲaabo. Woto ali maŋ tara partii kiliŋ, woto mansa maŋ ɲaŋ na naa la meŋ si tara ɲaato, meŋ be ali dundi la filibanteyaa kono, meŋ be ali dundi la luwantaŋyaa kono, ali la dookuu noobaliyaa kono, ka ali niŋ bankoo moolu kooladindi ɲoo la. Woto n be diyaamoo ɲiŋ dii la n na security la, aniŋ n na police kundaa, police ɲaatonkoolu, ka a yitandi i la ko, i la dookuwo ɲiŋ, puru ka a je ko ali ye ke champion ti, ali ɲanta soŋ na ɲiŋ ne la, ali ye ali faŋ bondi mansa la yaamariloo koto, ali ye ali faŋ dundi bankoo la luwaa maraloo koto. Bankoo diŋolu le la hakoo be ali kaŋ, wolu le jarita ali ye, anduŋ ali be looriŋ wolu le fanaŋ le ye, ali ɲanta loo la wolu le fanaŋ le ye, suutoo tiliŋ. So woto niŋ moolu ko i be luwaa muta la i bulu, atolu poliisoolu, ali niŋ securitylu bee le mu, ali la all right le mu ka a je ko ali ye intervene woto, bari mansa maŋ ɲaŋ na ali use la ka ali directiveolu dii ali la, ka ali dundi kuu kono meŋ ye a loŋ ko atolu la londoo le mu wo ti, atolu le ye wo siifaa loŋ, atolu le ka taa miniŋ miniŋo la, atolu le ka suutoo ɲaaji ali ka ali ɲaa la. Atolu le ye a loŋ kuruŋolu niŋ kendoolu be ɲaadii le ɲaama, because ali ɲanta wo londoo soto la le. Woto mansa kana soŋ ka a je ko i la politikoo interestoo kamma, i ka atolu use, ka ali niŋ bankoo moolu kuyandi, ka ali use, ka ali ke jooraŋo ti, ka sele ali baadiŋolu kaŋ, ali la batufaalu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ye atolu bula ɲiŋ dookuwo la, wolu le ka atolu joo, wolu le la hakoo be ali kaŋ, kaatu meŋ wo meŋ be jee peresidaŋyaa la, a bi naa le le, a bi taa, bari a be atolu niŋ bankoo moolu tu la jee le, ate la palaasoo ɲiŋ, a be wo tu la jee le, moo kote le be wo keetaa la. Woto silaŋ ŋa ali daani, ali fanalu ɲanta le, ali fahamuta, ali ye fahamoo ɲiŋ kafu ka a je ko duniyaa banku koteŋolu be ɲaameŋ ɲaama, i la servicemanoolu ye respectoo soto ɲaameŋ ɲaama, i ye i la banku diŋolu hakoo dii i la ɲaameŋ ɲaama, ali fanalu ɲanta le ali ye wo ke. Bari i ye tara service kono, ka a je ko ite be partii kaari le to, ɲiŋ doo be meŋ ye a loŋ ko i ye a tooɲee, a be ɲiŋ partii kaari le to, i niŋ a maŋ tara partii kiliŋ, so ite fanaŋ ye wo fintindi kaatu ali faŋolu le ye ali faŋ suutee partiyolu le kono. So woto kamma ali ka wo le fintindi siwiloolu kaŋ, ka a je ko, ɲiŋ wo kay wo be partii kaari le to, so a duŋ keya. So kamma luwaa ɲiŋ te taama la jee, meŋ ye a loŋ ko luwaa si a la hakoo dii a la, ali buka keya wo la, anduŋ ali buka a dundi ali la suu la to, fo tuma la meŋ na, ite maarii la, ite polisoo, walla ite servicemanoo, i la ŋaniyoo be daameŋ to doroŋ, niŋ i ye wo moo maa doroŋ, wo tumoo le ite ka paree ka luwaa ɲiŋ taamandi. So wo mu selective justice le ti, meŋ ye a loŋ ko wo siifaalu ali ɲanta bo la wolu kono le burayi, ali ye bankoo diŋolu la hakoo dii i la, ali ye bankoo diŋolu horoma, ali ye i buuɲaa, wo buuɲaa niŋ horomoo ɲiŋ be muru la atolu faŋolu le kaŋ. Kaatu ali be dookuwo la wolu le, wolu le ka ali joo, ali la kuwo bee be wolu le bulu. Woto, n be daaniroo dii la n na poliisoolu la, i la ɲaatonkoolu la, ka a je ko luwantaŋyaa meŋ ye a loŋ ko APRC meeta a taamandi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. N maŋ a fo ko APRC bee moo kuruŋolu ti, bari kuruŋolu mennu be i kono, i be ɲiŋ balafiriŋolu niŋ luwantaŋyaa la, luwaa ɲanta taama la i kaŋ ne, as soon as possible. Surtout mennu ye ɲiŋ ke baarimusoo ɲiŋ na Yundum, a ɲaŋ na le kuu ye bo jee ka a je ko i ye i samba naŋ luwaa ɲaatiliŋo la. Wo le be kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi noo la bankoo ɲiŋ kaŋ, bari niŋ wo nte fitinoo fele a bundaa yeleta, meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ a dimbaa be faa la ɲaameŋ ɲaama. Woto m be diyaamu la n na security ye, aniŋ government na law enforcement laalu, ka a je ko kuu ye bo ɲiŋ to, ka busaroo naati naŋ meŋ ye a loŋ ko a be ke la exemplary le ti, saama kote moo kana i sumaŋ a la. Gambia faŋo la constitutionoo to, constitution kutoo meŋ ka finti, ɲiŋ kuwolu ɲaŋ na consider la baake le ka a je ko i ye bulandi Gambia la constitutionoo kono, ka a je ko luwantaŋyaa meŋ ye a loŋ ko moolu lafita a ke la i faŋ bulu, surtout bii teŋ meŋ be feeɲiriŋ baake wo le mu APRC ti, hani kabiriŋ kunuŋ i be a kaŋ, bari bii i lafita a wulindi la koteke, anduŋ luwaa ɲaŋ na wuli la le a ye busoo ɲiŋ sika ka bantambili ɲaato, janniŋ fitinoo be wuli la bankoo ɲiŋ kaŋ, ali te naa meŋ dimbaa faa noo la. Woto kuwolu mennu be keriŋ Gambia teŋ bii, luwantaŋyaa meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ APRC-nkoolu ye a sika, kaatu moo be siiriŋ a la koridaa daa to, niŋ ɲiŋ keta, wo kuwo ɲiŋ tili kiliŋ a maŋ ɲaŋ na tambi la a la, mennu ye wo balafiriŋo niŋ wo luwantaŋyaa bondi ka a sabati banku diŋo kaŋ, i ye a loŋ ko a be a la right le kaŋ, wo ɲaŋ na fenke la le a ye seneyaa katabake, mennu ye wo tilimbaliyaa ke, mennu ye wo luwantaŋyaa ke, mennu ye wo horomantaŋyaa ke, wolu ɲaŋ na tara la buloo kono le, luwaa la buloo kono le, kabiriŋ hani a maŋ ɲaŋ na tambi la 24 hours la. Yoo, bari niŋ i ye a je hani bii, kuwo ɲiŋ a ka tara wo alihaaloo ɲaama, kaatu Faraba ŋa a je le meŋ keta jee, ŋa a je ko Busimbaala ɲolu, Birikama ɲolu meŋ nene keta jee, ate APRC-nkoolu ye maaɲaalu mennu ke, hani bii kese maŋ taa bo kumoo ɲiŋ to jee. Woto kamma wo ye a yitandi ko Gambia la luwaa bundaa, Gambia la tankoo bundaa, a maŋ tara taaraŋ sila la meŋ ye a loŋ ko a si ke kayiroo ti Gambia ye. Woto Gambiyankoolu, ali be paree la le, ali ye a je ko ali la bankoo ɲiŋ, ali ye a londi, ali ye a duŋ bulu kono, buloo meŋ ye a loŋ ko wo le be kayiroo naati la bankoo kaŋ. Ali faalu be bankoo kaŋ ne, n ka ɲiŋ ne sonka nuŋ, waati wo waati. Ka a je ko ali faalu ɲaŋ na diyaamu la ɲaatonkoolu ye le, ka a je ko i la maraloo lanfuta le, wo le ye a tinna tankoo bundaa be lanfu kaŋ, ɲiŋ fitina meseŋolu be duŋ kaŋ, moolu ka luwaa muta ka a ke faŋolu buloo kono, ka a tammandi moo doolu kaŋ, anduŋ kuu buka naa bo jee. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo nene te kayiroo wuluu la bankoo kaŋ. Kaatu i ye meŋ ke teŋ, UDP be sinfaa taa la le meŋ ye a loŋ ko a be wara la baake, ɲiŋ ne be ke la labaŋo ti meŋ ye a loŋ ko a nene te saata la, a nene te happen na koteke Gambia bankoo kaŋ niŋ a diyaata Ala ye. Kaatu UDP be paree la le sinfaa taa, meŋ ye a loŋ ko a be ke la sinfaa koleŋ baa le ti. Kaatu niŋ luwaa maŋ taama ɲiŋ kuwo to, mennu ye tilimbaliyaa ɲiŋ ke, Gambiyankoolu fanaalu be i la luwaa muta la i ye a ke i buloo kono. Anduŋ jee a be kuu le wuluu la meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ maŋ a duwaa, bari bituŋ, niŋ i taata i ye moo ɲori fo a seesita miiroo bala, a bi naa i kaŋ ne, wo te baayi la. Woto comme ça bituŋ n be n na kumoo loo la jaŋ ne to doroŋ, ka yaamarindoo dii, ka a je ko UDP-nkoo be daawodirandiŋ, kabiriŋ Koina fo Kartong, kabiriŋ southern part fo northern part, n be kamfayiroo dii la a bee la, a bee ye paree kaloo moo 2 siŋo la, ka tara stand by riŋ ka a je ko poliisoolu ɲiŋ kuwo bi taa, n na party leader be ɲiŋ kuwo, i ye a kuwo ɲiŋ confront kaŋ ne, ka a je ko kuu ye bo ɲiŋ dulaa to. Daŋ ye ke ɲiŋ na ka a je ko bankoo kaŋ, luwantaŋyaa, moolu ka luwaa muta i bulu, a ɲaŋ na daŋ ne le, niŋ wo nte duŋ UDP-nkoolu, ali bee si tara pareeriŋ, anduŋ ali si loo ali moo 2 siŋo la ka a je ko i ye kuwo meŋ parendi, UDP, fenkoo le, ɲiŋ kuu mu, APRC-nkoolu, i be meŋ wulindi kaŋ, ali a fo i ye ko i be n tara la looriŋ sila kumteemoo kaŋ, n be i batu la. Woto wo kamma, janniŋ n be futa la wo stage to, party leader, Right Honorable Lawyer Ousainou Darboe, horomoo niŋ buuɲaa meŋ be a la karoo la, aniŋ is a peacemaker, a ye kayiroo dammaa le loŋ, a ye kayiroo dammaa le ŋaniyaa bankoo ye. Woto wo le ye a tinna a ye ɲiŋ kanna fayiroo dii n na police, Inspector General of Police la. Kaatu i be bii kono, Niŋ ite ko ali be bula la politikoo le kono, wo le ye a tinna bankoo ɲiŋ na security ɲiŋ be paralyze la le. Because wo le mu the fundamental key issue ti jaŋ, meŋ ye a yitandi ko Gambia la security a be lanjuuri kaŋ ne, defoo be dundiŋ jee, defoo meŋ ye a loŋ ko a warata baake, anduŋ a ka naa kayiroo tanoo le sama naŋ bankoo kaŋ. Woto wo kamma, n lafita diyaamu la itolu ye baake, ka a je ko Gambia la security lu, ali politikoo, niŋ a be ali kono, ŋa a loŋ meŋ wo meŋ, a bee ye a la ŋaniyoo soto le parti le. Bari i ɲanta i ye wo maabo, i ye a je ko i be Gambia la service le la, meŋ ye a loŋ ko it belongs to all Gambians without any difference, without any tribe. So Gambia dookuwo i be wo le la, niŋ ɲiŋ partiyo bota jee, parti doo si naa noo le, anduŋ the same administration, wolu be taama, woto i be tara dookuwo la, i la dookuwo la le, woto ite ɲanta fair play le ke la, i ye tara luwaa bambandi, i ye bambu luwaa kooma, ka luwaa sembentuyandi ka a je ko hani baadiŋo niŋ a ye tooɲandiroo ke, luwaa le ɲanta laa la a kaŋ. Surtout, partiyo ɲiŋ doo be soto le meŋ ye a loŋ ko i be fitinoo wulindi kaŋ, i be moolu tooɲee kaŋ, niŋ itolu fintita waati waati doo i be fitinoo wulindi la. Woto wo ɲanta daŋ na le kaatu niŋ wo nte, UDP wo futata i la noo dulaa to le, UDP maŋ ke parti ti meŋ ye a loŋ ko i jooteyaata. Moo bee ye a loŋ ne kabiriŋ Yaya Jammeh be a la tajirinteyaa waatoo la, UDP nene buka i kuŋo jimi, i nene buka i kaa. Woto bii niŋ i ye a je UDP be tenkundiŋ, i ye kuwolu bee sambaniŋ misilihaa la, UDP ye Gambiyankoolu la suuloo le juubee, i ye Gambiyankoolu la bataa le juubee, UDP ye wo le dundi i la suuloo to, i ye a je ko Gambiyankoolu meeta kumbooriŋ, i meeta bataariŋ baake. Ɲiŋ luwantaŋyaa aniŋ bankoo la haaji topatoobaliyaa, mansa meŋ naata a ɲaa kaasi. Jikoo meŋ ti Adama Barrow la mansakundaa, wo fanaŋ naata, wo ye a ɲaa tiliŋ meŋ na doroŋ, a be mansayaa la ɲaadii, wo ye a tinna a la bankoo la dookuwo ɲiŋ bee bula, a ye koolaa dii wo la, a ye a ɲaa tiliŋ a la fansuŋ haajoolu la. Kaatu niŋ wo nte janniŋ a bi taa mankamaŋ kundaa dookuu la, donnu niŋ i ye a tuma nuŋ moo tilindiŋo le, moo le meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo la interest soto, donnu ŋa a miira a la mankamaŋ kundaa dookuwo janniŋ a ye ke peresidaŋo ti, a be wo dookuwo ke la le foloo, niŋ a naata peresidaŋyaa la, a ye a ɲaa tiliŋ bankoo la haajoo la, a ye wolu foloolu ke a la key priority. Bari Adama Barrow juubee doroŋ, a taata a ɲaa tiliŋ mennu la doroŋ, wo le mu a ye a la koridaalu dedaa, a ye a la mankamaŋ kundaa dedaa, saayiŋ a ye a ɲaa tiliŋ muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ palaasi ɲiŋ, m be mee noo, m be tara noo la ɲiŋ dulaa to ɲaadii le, ŋa suloo duŋ. Woto wo kamma, i maŋ a je a be hameriŋ pour fo a fansuŋ patiyo faŋo a be a loo la. Bari kunuŋ tiloo la journalistolu niŋ i ye a ɲininkaa, a ka a fo le ko 3 years le be a bulu, niŋ wo banta doroŋ Gambiyankoolu a tula wolu le bulu, i ye a decide, i be muŋ ne ke la. Bari ate be daŋ na wolu to, then Gambiyankoolu si naa decide. Bari i maŋ a je bii a yelemata koteke, biriŋ a ye a juubee doroŋ ko bankoo la tinewo, a be wo le soto kaŋ doroŋ, a ko saayiŋ nte constitution ye sanji 5 le dii nte la. Bari silaŋ ɲiŋ tilimbaliyaalu mennu be keriŋ, ɲiŋ luwantaŋyaalu mennu ye a loŋ ko a be keriŋ bankoo kaŋ teŋ, Adama Barrow maŋ wo constitutional right ɲiŋ, i buka woto fo, i maŋ woto consider ali fee koteke. Woto Gambiyankoolu, atolu fanaalu faŋolu ye paree, ka a je ko ɲiŋ kuwo ɲanta daŋ na le, walla atolu fanaalu ye paree, moo wo moo ye luwaa muta a bulu, ali fanaalu ye a yitandi a la ko i be ntolu tara la sila kunteemoo kaŋ, m be batu la. Woto ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la lamoyi ɲimmaa la, niŋ audio siyaata ali si ali haketu ɲewo kaŋ, comme ça, kuwo la siyaa lemu doroŋ, Gambia futata tunkuŋ to meŋ ye a loŋ ko a masilaŋo warata, a kijafaroo warata kaatu, bankoo ɲiŋ ɲaatonkoo meŋ ɲanta tankoo sembentuyandi la bankoo kaŋ, niŋ wo faŋo be fitinoo dundi kaŋ bankoo kaŋ, a be bankoo diŋolu talaa kaŋ fula ti ka fitinoo dundi i jusoolu la, moolu bee ke seetaani, ka seetaani moolu faasaa, mennu ye a loŋ ko i be i la kayiroo niŋ tenkuŋo kono, ka wolu doro duuma, seetaani moolu ka boyi wolu kaŋ, kuu buka bo jee, woto i si a loŋ ko ɲaatonkoo ɲiŋ, wo le be fitina wulindoo la. Woto ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi baake ali la lamoyi kuu ɲimmaa kaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Alamaa Ala ye sawoo ke n ye ka bankoo dundi bulu kendoo kono meŋ ye a loŋ ko a be Gambiyankoolu la suuloo loŋ na. Woto ali abaraka baake, Alamaa suutoo kayiroo siyaa la, ali baadimmaa Kitaabu Saane, wasalaam. Ci tool yi ba ñëw, mu génnuma, maa ngi tëddoon rek. Foog naa ne Sané Kundanka yi ak Mané Kundanka yi ñoo ma sànni seen ngelaw bu bon. Waaye nag man sërif laa, maa leen ëpp bopp. Depuis boobu ba léegi mënumaa génn, waaye seen meeting bi tey, foog naa ne mooy woon garab bi ma doon xaar. Ndax bi ñu ma ko yëgalee rek, yaram bi ci boppam yëg na ko. Wér naa, fa tabarakallah. Kon donc seen tey bi kontaan naa ci lool. GMC nag mu ngi mag. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, parti baa ngi mag ndànk-ndànk. Comme li ma waxoon rek, dama ko daan wax toujours. Mbooloo bu am barke, mbooloo bu ndaw am barke, moo gën mbooloo bu mag bu ñàkk barke, bu amul barke. Kon, comme ni ma ko daan faral di wax rek, GMC ñun ñeewuñ kenn, nekkuñ di compete ak kenn, nekkuñ di wujjante ak kenn. Ñun suñ soxla lañ xam, te lu ñu xam mooy ñun suñ mbooloo mi dafa am barke. Yàlla dafa def barke si GMC, te ku ñu xeeb sa bopp nga xeeb. Ndax mbooloo mu ndaw bii, exemple bi rek, li ma ko daan wax rek si diine bi la. Bu waxtu xare jotee, jullit dañu war a xeex ak yéefiri, mooy si xeexi Badra bi. Lan moo xewoon? Jullit yi dañ tuuti woon trop. Daanaka yéefiri dañ leen multiply 30 times. Su dee jullit di 1000 la, yéefiri 30,000 la. Dem nañ ba seen xol, seen fit commencé yëngal. Yonent bi leen, seen mbooloo moo gën a barke nii seen mbooloo bu bari bi. Yéefiri bu ñu gisee jullit yaa ngi toog, ñu ngi si kaw montagne bi, ñu ngi tuuti, ñu xeeb leen. Ñu ne fii kenn moom atale ñaan daanu seen kaw rek, dellu Makka dem añ fa. Waaye ndax noonu la demoon? Demeewutoon noonu de. Ndax Yàlla dafa ànd ak mbooloo bu tuuti boobu noonu am barke. Dañ leen mujjee duma ba ñuy daw mel ni gaynde bu gis, xawma lan moo gis bukki. Dañ doon daw, daw, daw métti goo xam ne Yàlla rek a xam. Kon nag mbooloo bu ndaw te am barke mun naa song daan mbooloo bu mag. GMC nag mooy loolu, dafa am barke. Dem na tam, Yonent bi si boppam dem na, am na xolam, am na lu bari lu ko métti, dafa jaaxle lool. Yàlla promise ko, joxoon na ko Kawsar, loolu yëpp pour bégal xolam. Mu dem ba waxtu bi nga xam ne presque boromam nar naa jël bakkanam pour mu dellu si moom. Si la ko wàccee suura bu gàtt, toujours maa ngi ko dee wax: Izaa jaa nasrullaahi wal fath. Loolu tam mooy bu ndimbali Yàlla ñëwee, nit ñi dinañ dugg sa diina boobu noonu si ñoom ñu bari. Ko nene maŋ futa jee, maŋ moolu soto jee nuŋ. Aduŋ bii beŋo fanaŋ, a kummaayaata meŋ kamma wo le mu, pour atolu minnu ye a loŋ ko ali be ɲiŋ tundoo to jaŋ, ali si ali la ɲaatonkoolu tomboŋ, mennu be ali ɲaatonkayaa la tundoo kono, GMC taamaɲaa kono. Ali be wolu mennu tomboŋ na ka bo ali la woodoolu kono. Wolu le fanaŋ be taa sii la atolu ye, GMC la Congress naalaa, be meŋ ke la Ɲaakoyi, Wuli West, December karoo, ɲiŋ karoo naalaa, ka sii ali ye jee. Wolu le be ke la atolu la député ti, GMC la député bumbaa kono. Luwaalu minnu ye a loŋ ko m be kacaa la jee, wolu le be ke la ali la diyaamulaalu ti, wolu le be ke la ali ɲaalu ti, aniŋ ali tuloolu ti. Patiyoo la kuntii kutoolu, minnu fanaŋ be tomboŋ na, na Congress baa to meŋ be ke la Ɲaakoyi, December karoo tili 28, wolu le fanaŋ be tara la jee ka KMC kuntiyaa. Bari ŋa a kalamuta ko Alhaji Momodou Sidibé ye meŋ fo, na administrative secretary. Woodoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be KMC, i bee maŋ tara i bee maŋ beŋ jaŋ bii. Aduŋ na patiyoo la constitution o, na patiyoo la marali kitaaboo, a ye ɲiŋ sattoo le soto ko, tundu wo tundu niŋ a be region o kono la, meŋ be ko KMC. Ward wo ward niŋ a be jee, ŋa a miira ward 19 le be jee. Ɲiŋ ward 19, ward wo ward moo luulu, wo le ɲanta bo la ɲiŋ 19 kono la, kiliŋ wo kiliŋ, ka tara jaŋ bii, pour ali si ali la woodoo la alifaalu tomboŋ. Ali ye katoo ke meŋ ye n ɲaafaa baake, bari ŋa ward doolu soto minnu ye a loŋ ko i maŋ tara jaŋ. Aduŋ niŋ GMC la luwaa bukoo ye meŋ sabatindi, wo le mu ward wo ward Gambia bankoo kaŋ, i bee kaaɲanta le. Ward maŋ kummaayaa ka tambi ward la. Woto bii niŋ n continueta ka alifaalu tomboŋ KMC la tundoo kaŋ, aduŋ woodoolu bi jee minnu ye a loŋ ko i jamaa i maŋ tara jaŋ, a si ke i ye naa a fo ko, a si ke diyaamu meseŋo funtindi tombondiroo keeɲaa la. Anduŋ wo le fanaŋ, wo le be na luwaa fanaŋ sabatindi la. Woto na bii beŋo a kummaayaata baake, woodoolu meŋ be jaŋ, n si feeroo ke, wolu si i la committee select, n si i maakoyi, ŋa a yitandi i la muŋ ne be GMC la luwaa bukoo kono, niŋ i lafita palaasoo la GMC kono. GMC la taamanseedoo, a be ko le Gambia bankoo faŋo. Kaatu GMC fanaŋ niŋ a faŋ suŋ mansakundaa le mu. A ye ali ɲaatonkoolu soto, a ye a la executive membersolu fanaŋ soto. I taata region wo region, GMC la alifaalu fanaŋ be jee le, wo le mu i la regional committee. I taata region wo region, regional chairmanoo be jee le, aniŋ a la committee fanaŋ be jee le. I taata ward wo ward, wardoo fanaŋ be jee le, aniŋ i la committee be jee le. Niŋ i ye bankoo faŋo juubee, a be wo ɲaama le. Mansakundaa be looriŋ ne, region wo region governor le be jee. Governor wo governor fanaŋ, a be marariŋ constituency ɲolu le ma, député bankoolu le ma. Député banku wo banku niŋ a fansuŋ député le mu. Député banku wo banku fanaŋ ye wardoolu le soto. Ward wo fanaŋ ward niŋ fanaŋ na kansuloolu le mu. Bankoo be mara kaŋ wo ɲaama le. So GMC fanaŋ, a la maraliɲaa, fo a ye misaali wo la. Kaatu m be muluŋ kaŋ mansakundaa le ti. Kaatu hamoo mu ɲiŋ ne ka mansakundaa taa. Woto mansakundaa la taamaɲaa, fo ŋa wo misaaloo taamandi n na patiyo taamaɲaa kono. I si a je luŋo meŋ na Ala ye n harajee ka Gambia karafa n na, a si a tara n dalita ka n na patiyo taamandi bankoo la taamaɲaa misaaloo la. Wo le ye a tinna bii, fo ŋa taa n na luwaa kitaaboo ye meŋ fo. Kaatu Gambia fanaŋ na marali kaŋo, ŋa kitaaboo le soto a la, ka a fo meŋ ye constitution. Gambia la sartoolu muumee bee be safeeriŋ wo le kono. Mansakundaa ka taama wo le la. Naafuloo ka talaa wo le la. Ɲaatotaa fanaŋ ka taama wo siloo le la. Dipiteelu fanaŋ na dipite buŋ ka taama wo siloo le la. Kara wo kara, joojoolu lem baŋ, mennu ka luwaa taamandi, polisoolu lem baŋ, a bee be wo luwaa kitaaboo ɲiŋ kono. GMC fanaŋ ye wo kitaaboo soto le. N na marali kitaaboo, aduŋ a maŋ fo atolu kooma. Kaatu minnu ye a loŋ ko wolu le tarata nuŋ na Congress to ŋa meŋ ke bakawo. Ewa. Waaye nag, comme parti baa ngee gën a mag, élection bi du mën a am tey pour KMC yépp. Ndax suñu constitution bi moo ko wax. 19 constituency, 19 ward ñoo nekk KMC. Waaye 19 wards yépp nekkuñ fi. Kon ward ñi fi nekk dinañ tànn seen njiit. Loolu ñu def ko interim steering committee, ñi nga xam ne yéenay yore mbirum KMC bépp booba, bés bu nga xam ne dañ mën a am congress bu mag, nga xam ne ward bu nekk si 19 wards nañ mën a am five nit. 5 times 19 moo fi war a nekk tey. Parce que ward bu nekk dañu war a am at least minimum five representatives. So tey ku bëgg a taxaw election, foog nga am membership card, GMC membership card. Soo ko amul, doo mën a taxaw. Loolu la constitution bi wax. GMC constitution dafa santaane ne ku bëgg a place GMC, di nga am membership card. Secondly, ku bëgg a sànnil karta si election boobu noonu tam, foog nga am membership card. Soo ko amul, doo mën a taxaw. Daanaka dafa nekk rek comme luwaay réew mi rek. Soo bëggee taxaw election, foog nga am voters card. Soo bëggee sànni sa karta, foog nga am voters card. Soo amul voters card, doo mën a sànni karta. Mooy luwaa boobu rek, luwaay réew mi lañ jël rek, sotti ko, wàcce ko suñu luwaay, luwaay GMC. Benn luwaa bi la ñu nekk di ko doxal, ndax benn réew mi la. Te benn luwaa bi moo ñu àtte ñun ñëpp. Kon képp ku fi nekk bëgg a taxaw election, soo amul membership card, bul sa jéem a sonal sa bopp. Ku bëgg a vote tam, soo amul membership card, bul sonal sa bopp. Ndax loolu moom amul benn compromise. Loolu lu war a am la, te loolu mooy am. Loolu mooy suñ luwaa bi nga xam ne ñun suñ bopp ñoo ko jegeral suñ bopp. Kon pour gàttal wax bi, loolu laa doon wax ci soose, ñu xamee ko noonu. Ñu bëgg a taxaw election, ñu fi nañ leen dimbale, ñu nekk interim elections committee bi. Mr Sidibé bi mooy chairman bi, ñun dinañ ko dimbale. Am nañ fi suñ deputy chairwoman bi, muy Nene, Nene, waaw, suma pol bi, Nene Jallow Doucouré. Loolu la nag. So, maa ngi leen di wish good luck. Ñëpp ñu ngi bëgg a taxaw election, maa ngi leen di wish good luck. Waaye foog ñu ma at least su dee 2 minutes la, candidate bu nekk di nga ñëw taxaw wax dara. Ndax ñun duñ elect kenn, duñ jënd jaan ci pax. Jënd jaan ci pax moom duñ ko fi am. Ku bëgg a taxaw election, di nga ñëw, di ñëw waxal, di ñu wax ñun, yow lu tax nga bëgg a taxaw election ak lan ngay def. Te third part mooy mënuloo taxaw election soo nekkul ci parti bi for 6 months. Foog nga nekk si parti bi ñu xamee la 6 months. Mooy soo ñëwee last week rek, or week before last, pour ñëw fi rek am place. GMC du fu ñoo utee place kese de. Fu ñoo liggéey la. Place liggéeykaay la. Ñu bëgg place 6 months soo nekkul ci parti bi. Loolu mooy condition bi. Bu jéem a sonal sa bopp. Li ma wax nii du suma waxi boppa de. Suñu luwaay ñoo ko taxawalee noonu. Ngeen jéggal ma, maa ngi leen di gërëm. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP TV media. M be moolu bee kontoŋ ne toolu la, aniŋ kontoŋolu la. Faamoo keta, bari a maŋ ke ɲinoo ti. M be audio le lamoyi kaŋ nuŋ, ŋa moolu moyi i be respond ke kaŋ diyaamoo la meŋ keta Majanko Samunsa la kumoo ti, a ye meŋ fo nuŋ, ŋa a miira Badibu le mu. A ye nendiroolu minnu ke mitiŋ dulaa to. Ala naata n deemaa, n naata audio ɲiŋ lamoyi. A ye kumoolu fo mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲiiɲaa. Ŋa moolu fanaŋ la diyaamoolu moyi, aduŋ moolu mennu ye a loŋ ko respondta, i la kumoolu beteyaata. N fanaŋ ko n si naa ŋa n taaruŋ fayi jee. Ŋa a miira ɲiŋ ɲaŋ ne ke la Gambia diŋo bee karaŋo ti le ko President Adama Barrow maŋ tara Gambia bankoo la interestoo fee, a faŋo la interest, a be wo dammaa le fee. A ka kuma wo kuma fo, a maŋ futa a kono. A ka kuma wo kuma fo, ka a fo ko n be a ke kaŋ bankoo la nafaa le kaŋ, a ka i bambu wo kooma le. Bari a kuŋ kiliŋ nafaa, a ka wo dammaa le miira. Aniŋ mansayaa meŋ ye a loŋ ko a ye a nene, a maŋ paree ka jii, hani niŋ a tara ko Gambia bee be faa la le. Moo wo moo i ka kuma wo kuma fo, niŋ i ye a miira ne ko bankoo la nafaa le be jee, ite faŋo le ɲanta ke la moo ti, foloo le ɲanta ke la moo ti, meŋ ye a loŋ ko i be wo practice la. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a maŋ mee nuŋ, ɲiŋ ne lafita ka biiloo pass parliament nuŋ, ka a fo ko niŋ i maŋ president neŋ walla mansakundaa dookuulaalu neŋ, i be luwaa le laa la i kaŋ, meŋ ye a loŋ ko kuluuroo le mu. Biiloo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ tooɲaa kaŋ. I ye itolu faŋo dammaa le cover jee, aduŋ i maŋ miiroo ke bankoo ɲaatonka koteŋolu la meŋ be bankoo kaŋ, aniŋ alifaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko fo diina ɲaatonkoolu le mu baŋ, fo aada ɲaatonkoolu le mu baŋ, fo saatee alikaaloolu le mu baŋ, fo alimaamoolu le mu baŋ, fo seefoolu le mu baŋ, i ye wolu bee bondi kuwo ɲiŋ kono le. Bari biiloo ɲiŋ i ye a dadaa muŋ ne kamma, puru i be itolu faŋ sembentuyaa la ɲaameŋ. Puru meŋ be a tinna i be silaŋo dundi la hadamadiŋolu sondomoo kono ɲaameŋ, ko m bota meŋ kono. Niŋ i ko ka nendiroolu boyi bankoo kaŋ, i foloo be ke la moo ti, ite be daameŋ to, nendiroo kana bo wo to. President be siiriŋ, a la diyaamulaalu be a la kafoo kono. I lafita puru ka ate please ɲaameŋ, i ka moolu neŋ a ɲaa koto, a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be a condemn la fo a ka buloo kosi. Meŋ ye nendiroo ke, ŋa a miira ko Gambiyankoolu bee ye wo jikoo loŋ ne. Niŋ a tara ko m maŋ ke ɲinalaalu ti. A la diyaamoo fanaŋ kono, a ye a fo jee ko, a ko m be tooɲaa, m be wo le fo la ɲoo ye. Ŋa a miira, faniyaa foolaa bee jamaa bee, niŋ i be diyaamu la kafoo kono, i ka i sembe ɲini le, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo wo moo ye Majanko la taarikoo loŋ Gambia, bii i ye a naata mankutoo je, a maŋ ɲaŋ ne tereŋ na. I be soŋ na ɲiŋ ne la ko a la baluwo le be looriŋ a bala, ko ka moo doolu niyo kuyandi, ndanko hani niŋ a tara ko ate la kuŋ kiliŋ nafaa le be jee. Majanko mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ Yaya Jammeh nooma le. Ate be nuŋ UDP le nuŋ, 96, 97, fo naata fo 2001, i farata moolu ma, i ko itolu ka taa i faŋ ye ne, i niŋ i la parti. Bari waatoo kono, moolu minnu keta korosililaalu ti, i ye ɲiŋ ne fo ko NCP maŋ tara taa ka i faŋ ye. Yaya Jammeh le be i kooma puru ka oppositionolu talaa nuŋ. Bari wolu le ye korosiloo noo. Aduŋ ɲiŋ jamaalu be jee i maŋ karaŋ. Bari i ye politikoo taarikoo loŋ Gambia le, i ye hadamadiŋo mankutoo loŋ ne. Niŋ moo be diyaamu kaŋ, a ka meŋ fo, meŋ be a kooma i ye a loŋ ne. I ko moolu ye ko NCP-nkoolu, Yaya Jammeh le be i kooma. Bari a kuwo maŋ naa mee faŋ, a waaɲaarita. Wo le keta biriŋ fota député karte fawoo to, a naata finti kenebaa to. I laata Yaya Jammeh kaŋ. Itolu faŋolu be kuwolu mennu support kaŋ nuŋ, i ka finti ka i condemn. I ko ka bula opposition nooma nafaa te a la. I ko moo wo moo lafita kayiroo la, i be bula la mansa le nooma. Ka kuma lasutiyaa fee, i laata Yaya Jammeh kaŋ. Biriŋ Yaya Jammeh la dipitewolu winta, itolu doolu naata ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh naata i nominate ka i samba parliament. Bari ate maŋ naa tara wo parliament dookuwo faŋo muumewo la. A keta Yaya Jammeh Yaya kompinoo le ti. Yaya kompinoo duŋ ka musoolu le jaala. Bari i ye kee wo kee je wo siifaa la doroŋ, a loŋ ko a maarii labaŋo buka ɲiiɲaa baake, a maarii mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a miiroo buka jamfa baake. Ate be kuu wo kuu meŋ kono, a ka wo dammaa le miira. A ka ɲina kunuŋ na le, a buka somaŋ miira, falindiroo be ke la le. Ate ka a la jufoo dammaa le juubee. Ŋa a kalamuta nuŋ ko temboo la kaloo national television, a ko moolu mennu ye a loŋ ko i ka Yaya Jammeh jalayi, i ka finti ko ka Yaya Jammeh oppose, a ko wolu mu haasidoolu le ti. A dalita ɲiŋ kumakaŋolu fo la le, ka moolu ke, moo mennu ye a loŋ ko i maŋ tara mansa kaŋ, a ko wolu ke naafikoolu le ti bankoo kaŋ. Aniŋ APRC la Yaya kompinoolu fo a ka a fo musoolu ye ko, niŋ i ka a je ko ɲiŋ te kee beŋ ti, a ka a fo musoolu ye ko m bee le be a ke la jee, m be kaanoo, m be a tee la ɲoo ɲaa kono le. Aniŋ musoolu, ɲiŋ ne mu a fo kumoolu ti. Bii, niŋ ŋa wo je bii, a loota Adama Barrow naatoo, puru ka wo fanaŋ please ɲaameŋ, ka moo doolu neŋ, wo maŋ ntolu tereŋ, ŋa a je ko a daajikoo le mu. Moo le meŋ ye a loŋ ko a horomoo dooyaata baake. Moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ respectoo soto. Aduŋ a nene te buuɲaa faŋo soto la faŋo ye. Baawo a maŋ dookuu kote soto. Wo le mu ɲiŋ ti moolu mennu ye a loŋ ko ate jikita ko feŋ be wolu le bulu. Ate be wolu ɲaa fita la meŋ na ka doolu neŋ, puru ate lafita meŋ na ka a soto. Ɲiŋ ne ye politikoo ke moolu ɲaa koto, ka a fo doroŋ politikoo ka i la interest le juubee. Muŋ na ali m bee ŋa sii hakkili kendoo faŋo ŋa a juubee, niŋ a ye a tara ko moo bee ko i be i la jufoo dammaa le juubee la politikoo to. Niŋ mansa ka moo meŋ loota mansa ɲaa to, i ka a fo, i ka ate niidiyaa kumoo dammaa fo a ye. A ka bankoo naafuloo sika ka a dii i la. Niŋ mansakaa be bankoo naafuloo konti la, a dii ɲiŋ moo bee la, i ye a ke i la jufoo kono, dookuu te ke la bankoo kaŋ. Bari ŋa a miira ko bankoo la interestoo, niŋ moolu bee ye wo juubee, ŋa moo tambindi ɲaato meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara a kuŋ kiliŋ nafaa fee, meŋ se dookuwo ke ntolu ye, bankoo bee be baluu la. Bari niŋ mansa ko a be bankoo la naafuloo sika la, a be a dii la moo bee la, i ye a ke i la jufoo kono, dookuu te ke la bankoo kaŋ. Moo bee te a soto la, dookuu te ke la bankoo kaŋ. Bari niŋ m bee kafuta ɲoo ma, ŋa moo soobewo tambindi ɲaato, ŋa moo kuntaŋo bondi ɲaato, n jikita ko dookuwo be ke la n na bankoo kaŋ ne, aduŋ moo bee be i la baluu kuu ɲimmaa soto la bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Nte ŋa a miira ko politikoo ɲiŋ ɲanta wo kumakaŋ siifaalu bondi la n kono le, ka a fo ko politikoo ka bula i la kuŋ kiliŋ nafaa le nooma. Bari i buka juubee meŋ ye bankoo feeboo. Adama Barrow, m bee ŋa a loŋ ne ko a la horomantayaa, m bee ŋa a loŋ ne. A foloo mu ne foloo la. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, Barrow sindoo koleyaa baata Gambiyankoolu bulu le. Moolu ye i la naafuloolu le kasaara jee, moolu ye i niyolu le kasaara jee. Kuu jamaa meŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Niŋ i ye a je a la sindoo be koleyaa la, moolu le ye a loŋ ko i be balandiŋ. Mansa jawu baa niŋ wo le be nuŋ ɲoo la, aduŋ moolu le be wo fanaŋ bala meŋ ye a loŋ ko i ye wo faasaa. Wo moolu, biriŋ m be ate sindi la, wolu balanta ate bulu le. A fo ŋa a gaɲindi, i balanta, i ka ate sii la. Fo domandiŋ a be ke la fitinoo ti n na bankoo kaŋ. Wo kuruu karaa be keriŋ ɲaa wo ɲaarandiŋ, jee niŋ ECOWAS ka naa n na bankoo kaŋ. A be juturiŋ moolu meŋ na bii, wolu le be ate dandaŋo la. Wolu le pareeta, itolu le foloo niyo be bora, jee niŋ kuu be laa la ate Adama Barrow kaŋ. A borita a taata Senegal, bari a la koridaa, wolu le be jee to, i be a la koridaa gardee kaŋ, kaatuŋ a la fintoo ka taa Senegal. Niŋ moolu maŋ tara a la koridaa to nuŋ, Yaya Jammeh be tiɲaaroo ke la a la koridaa to, meŋ diyaata a be a ke la le. Bari bii, a ye wo moolu le bayi a faŋ bala. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le lafita fitinoo ke la n na bankoo kaŋ, i be balandiŋ ate ma, ate niŋ bankoo bee ma. A ye a sisi faa wolu le la bii. A niŋ wolu le ka tiikaa tiikaa, a jewo ka sooneyaa wolu le bulu, moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le bataata ate la kuwo la. Moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le niyo kumaka ate la kuwo la. Moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le la naafuloo ɲiŋ dunta ate la kuwo la. Ali bee ye a loŋ ko mu horomantaŋ baa le ti Gambiyankoolu ye. Adama Barrow maŋ horomoo soto. A maŋ respectoo soto Gambiyanoolu ye. Bari moo morondiŋ be Barrow nooma bii, niŋ ite ye a muta ko ite niŋ Barrow be labaŋ na le, i ka i faŋ ne neenee. Jee niŋ Barrow ka naa, moo le be siiriŋ. A ye a kumaasee teŋ ne. Aniŋ moolu mennu foloo naata, a ye i bee fita a faŋ bala le. A bee kiliŋ kiliŋ be wo la waatoo meŋ na doolu ka a je ko itolu, a lafita itolu le, itolu le ye a kanu ka tambi moolu bee la. Bari itolu be bo la kuu kalama waatoo meŋ na, wo ye a tara a la yaroo ye bankoo bee beŋ. Moo buka lafi a, Yaya Jammeh keloo, moo buka lafi a moolu kaŋ keloo la, fo niŋ meŋ ye a faŋ je mantooroo kono. Niŋ sonta Adama Barrow fanaŋ keta wo ɲaama, atolu mennu ye a loŋ ko atolu le be a support kaŋ, atolu le be labaŋ na ɲaajee kono. Aduŋ atolu le be labaŋ na bankoo kaŋ, maloo la bankoo kaŋ. Ali te jele la. Niŋ ali ye a muta ko bii i ka naafuloo meŋ sika i ka a dii ali la teŋ, ali be kuma la, niŋ moolu ye kuma wo kuma fo rek, ali bantambili moolu ɲaato, ali be moolu neŋ na, ali kana kumbo, ali ka a fo moolu ye, moolu le ka ntolu neŋ. Ali a la labaŋo miira. Politikoo, moolu minnu ye a loŋ ko kabiriŋ Jawara jamaanoo, minnu ye politikoo ke ɲiŋ kamma ko kunkiliŋ nafaa, mee la naafulu ti jee bankoo kaŋ. Mee jee fisaata moo meŋ ti bankoo kaŋ. Bankoo la hakkoo la labantee kara kiliŋo bee muta la. Feŋ te, bankoo bee hakkoo, itolu ka tallooru wo dammaalu nooma ka i baluu a la. I la baluuɲaa maŋ fisaa moo wo moo ti. Niŋ fondinkee meŋ ye i bayi maŋ soŋ dookuwo ke la, ka a fo doroŋ Adama Barrow la ɲiŋ mansayaa meŋ ye a loŋ ko loolu loola a si bo noo jee le. Wo ye a tinna ite niŋ moolu kuyaata. Faana Keebaa meŋ be ko Maajanko Samusa, ite ɲanta ka miira le, i ye i ɲaatiliŋ Ala la. I maŋ ɲaŋ na tara looriŋ ka a fo ko Barrow dindiŋ mere, ite be tara looriŋ wo le nooma, i be wuliyaa fo la a ɲaato, ka moolu neŋ, i ɲoŋ keebaalu ka i neŋ wo ye. Ndanko ite ye a muta ko wo le be sooma sii la i teema, i ka i faŋ ne halaki. Moo morondi meŋ bee ka buloo kosiyaa wo dulaa to, wolu ka jele i la le. I ka a fo Adama Barrow ye ko Mandela. Ite faŋo ye a loŋ ko biriŋ i ye wo fo, Barrow faŋo ye a fo le ko n na keebaa tooɲaa tooɲaa ɲiŋ fo le doroŋ, a be n fenka kaŋ ne, bari ɲiŋ kumakaŋo maŋ soto. Baawo nte niŋ Mandela maŋ kata feŋ wo feŋ ne la, maŋ muluŋ feŋ wo feŋ ne la. Ali ŋa haasidiyaa bula. Ŋa n faɲo ɲiŋ siifaa la n na bankoo kaŋ, ite keebaa baa meŋ ye a loŋ ko bii ite si ke dindiŋolu ɲaato sampuloo ti. I ye a fo i ye nendiroo bula. I ka moolu neŋ, i ka faniyaa sika, i ka a laa moolu la, i ka naa loo, i ka a fo ɲoo ye ko ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N be tooɲaa fo la ɲoo ye ɲaadii? N ko niŋ n ko ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, n be muru la ite faŋo daajikoo le kaŋ, meŋ tambita kunuŋ. Biriŋ moolu be Yaya Jammeh keloo la, ite ko moolu mu haasidoolu ti, moolu ka Yaya Jammeh haasidiyaa le. Bii ko moolu ka Barrow haasidiyaa le. Sooma niŋ Barrow te jee doroŋ, mansa meŋ fanaŋ naata, i ko i ye ko n diyaamuta Barrow ye, a buka n na kumoo moyi. Ali ŋa wo siifaa bula n na bankoo kaŋ. N na audio fele a jamfata. Ɲiŋ mu yaamarindiŋo le ti, n lafita ka meŋ dii ali la. Ala baraka baake, inshallah. Yo, assalamu alaikum warahmatullah. 3 years jot na group 2, group 13, ŋa alu bee kontoŋ. N na baadiŋ Suleiman Drame. Yo, n be update la nuŋ, call la ye a kuntu. N baadiŋ group o moo, comme n be a fo kaŋ na diyaamoolu kono ɲaameŋ nuŋ to, janniŋ call ka kuntu, wo le mu Gambia policeolu, ali ŋa hakkiloo tu. Gambia policeolu, ali ali hakkiloo tu, ali n fanaŋ ŋa hakkiloo tu. N baadiŋ Gambianoolu, n na policeolu buka taa kuu. N na policeolu buka taa kuu de. Selective justice meŋ be Gambia, a ɲanta stop la le. Policeolu, moolu be ali wooni na, n be ali wooni na, police ɲaatonkoolu, soojari ɲaatonkoolu, army ɲaatonkoolu, ali be meŋ to, ali be meŋ na, ŋa a loŋ ne. Ali daha ka moolu la moolu threaten, ali daha ka moolu la moolu tilimbaliyaa. Adama Barrow, Barrow fans club, Barrow for 5 years, Barrow, Barrow, Barrow so-called movement toolu to siyaata fo buka toolu baŋ noo fo la. Ntolu i be kuu tilimbaloo bee ke kaŋ Gambia without permit, policeolu buka kuu ke la. Operation 3 years la moolu wulita waati wo waati, ali si naa naŋ, ali niŋ ali la selective justice, ali si naa naŋ ka n na moolu arrest, ka i threaten, ka n na moolu silandi. Ali a loŋ ko a te work la de. N ɲaa be ali kaŋ ne, anduŋ meŋ be keriŋ Jarra n bota a kalama le. Ali ye meŋ ke Karantaba n bota a kalama le. Ali ye meŋ ke n na moolu la Kairaba Beach Hotel, moo bee hakkiloo be a kaŋ ne Gambia kono. Ali be tilimbaliyaa meŋ na Gambia, ali si a loŋ ko story bi naa naŋ ne, nuŋ TRRC doo be loo la le. Anduŋ wo TRRC, a too to laa la TRRC dammaa la de. Bari n be jee lafaa la kaŋ ne TRRC, Truth and Reconciliation and Reparation and Justice Commission. Justice before reconciliation. Ali be a loŋ na wo le to ko Gambia diŋolu caahaanoo banta le. Moolu ye a fo ali ye ne ko n be ɲiŋ last generation o meŋ kono saayiŋ, duniyaa moolu maŋ tara sii noo la. I te i faŋ tu la moo bulu meŋ be i la life tiɲaa la, i te i faŋ tu la moo bulu, duniyaa bee bi taa kaŋ, Gambia fanaŋ bi taa le. Ɲaa be tililiŋ Adama Barrow niŋ a la moolu la le, i be tilimbaliyaa meŋ na Gambia na naafuloo la, Gambia jaata kendeyaa be ɲaadii le, Gambia siloolu be ɲaadii le, Gambia kuraŋ kuwo be ɲaadii le, Gambia jaarali kuwo be ɲaadii le, moo jelu le ka faŋ na lopitaanoo to, moo jelu le ka funti n na bankoo kaŋ meŋ ka taa i jaara banta. Moo jelu, Gambia miliyoŋ jelu le ka funti jee tiloo kono, n na kuraŋo meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow ka wasu kuraŋo meŋ na Badibuloo area niŋ wo Central, Santoto area bee la meŋ niŋ Senegal be ɲoo dandaŋo la. M bee ŋa a loŋ ne ko wo kuraŋo, a ka bo naŋ Senegal le. A maŋ ke Gambia la kuraŋo ti. So niŋ karoo faata, Gambia mansakundaa ka miliyoŋ jelu le bondi ka a samba Senegal bankoo kaŋ kari wo kari? Baawo ntolu ka, woto maafaŋo bee ka bo Farafeɲe la fo ka jii naŋ duuma, woto bee ka kuraŋo bondi Senegal. Kombo maafaŋo la kuraŋo maŋ beteyaa, jaaraloo maŋ beteyaa, n na karaŋo maŋ beteyaa. Adama be n na kodoo pusul pasal la, poliisoolu faŋo meŋ mu poliisoolu ti, i be i faŋ tooleeyandi la Adama Barrow ye, i ye a loŋ ne ko mansakundaa maŋ tara feŋ ke ka itolu ye. A be motoolu saŋ na, motoolu mennu ye a loŋ ko i daa jawuyaata, masimmaalu, a ka i janjaŋ jumaa ɲoolu le teema? Barrow Youth Movement, Barrow Fans Club, Gambia poliisoolu maŋ jooraŋolu faŋo soto i be bankoo kanta la meŋ, motoolu faŋo te i bulu. Gambia poliisoolu, ali ali ɲaa yele, ali a loŋ ko enough is enough. Ali independent, moo maŋ tara ali forcer kaŋ, moo te ali forcer noo la. Ali taama niŋ tooɲaa la, ali taama niŋ luwaa la. Niŋ wo maŋ ke noo, niŋ meŋ maŋ lafi wo la, i ye ali bayi. No problem, niŋ mansa tooɲaa naata, ali si ali murundi naŋ ali la serviceolu to. Gambia poliisoolu, ali ali hakkili tu. Ali a loŋ ko Adama Barrow la mansayaa banta le. A banta le fereŋ. Operation 3 Years, ntolu te a bayi la, m be funti la le, ali no amount of intimidation or threatening be ntolu silandi la, m be funti la le, m be funti la le. Ali be feŋ wo feŋ na, Gambia diŋolu ɲaa be a kaŋ ne, history ɲaa be a kaŋ ne, journalistolu be a record kaŋ ne, feŋ wo feŋ be keriŋ, m batu fo saama. Ali be a loŋ na wulita sanji 22, biriŋ Jawara wulita ɲaadii le, fo Yaya Jammeh be tilimbaliyaalu meŋ be ke Gambia, fo a wulita ɲaameŋ, a bee fota Gambia kono, a ka fota Gambia kono ɲaadii le, because history recordsolu be laariŋ, i ye a ke moolu meŋ ne be jaŋ. Niŋ ali fanaŋ bota jee, niŋ Adama Barrow bota jee, ali fanaŋ bi naa naŋ, ali be moolu meŋ tilimbaliyaa kaŋ, i bi naa le ko moo kaari niŋ moo kaari le ɲiŋ ke n na, police kaari niŋ police kaari le ɲiŋ arrest, kaari niŋ kaari le ɲiŋ ke n na. Anduŋ ali si a kalamuta ko that time, government tooɲaa le be tara jee, justice le be taama la ali kaŋ. Gambia poliisoolu, n na warning ne mu ɲiŋ ti. Ali ka ali independent, ali ye bondi mansa la side. N ɲaa be ali la police doo la, a be kayitoolu janjaŋ na, Barrow la kayitoolu, a be janjaŋ na moolu teema terminaloo to ferryoo to. Muŋ ne na hani bii moolu maŋ a moyi i ye wo maarii muta? N ɲaa be ali la poliisoolu le la, i ye n na moolu arrest URA Jarra kono. Meŋ ye a loŋ ko Mballow Saidykhan niŋ Jerrow Saidykhan, hani bii, muŋ ne na wo la case maŋ baŋ, fo ali ka a fo ali be i silandi, ali be i samba la kiitiyo la, ali maŋ i samba kiitiyo la, ali maŋ i bula, ali ka wolu la timeolu waste, ka ali ye n na moolu la timeolu waste Kairaba police station ɲaameŋ. Gambia poliisoolu, moolu ɲaa be ali kaŋ ne, duniyaa ɲaa be ali kaŋ ne, history ɲaa be ali kaŋ ne. Anduŋ n si a fo ali ye ko time will tell. Ali be tilimbaliyaa meŋ na, a te ntolu silandi la, anduŋ a te a tinna n maŋ funti siloo kaŋ, anduŋ ŋa a fo ali ye ne Operation 3 Years jota, niŋ ali ye permitoo dii n na, ali ye ali faŋ daandi, niŋ ali maŋ permit dii n na, m be funti la le fanaŋ. With, without permit, ntolu be funti la, m be demonstrate la, anduŋ n te muru la suwo kono, maadaama Adama Barrow maŋ jii. Ɲiŋ na Adama ye loo fo 3 years wo la waatoo ka naa sii, a ka a faŋ wulindi, a ka taa meet the people toolu la, a be taa n na kodoo waste la, a taata meet political toolu la, kaatu ɲiŋ mu wo le ti, Adama Barrow be political saatee kono, i loota daa wo daa i be sanji 3 kuwo fo la, i loota daa wo daa i be Gambia la kodoo, Gambia dipitewolu. I ye a loŋ moolu meeta ɲiŋ fo la to le, Gambia dipitewolu ko nafaa buka i dinta to le. Niŋ wo nte a banta Adama Barrow impeach, Adama mu tilimbaliyaa meŋ be Gambia kono. Moo bee ɲaa be tilindiŋ a la, n na health sector be ɲaadii le, drug dealolu mennu be Gambia, drugolu mennu ka muta Gambia, Gambia poliisoolu, ali ye muŋ ne fo jee? N na diplomatic passport kuwo felenti, moolu buka wo kacaa koteke. Gambia, Bokar Jawara meŋ ye kidoo samba naŋ Gambia, ŋa a je wo le ka funti a ka Adama Barrow so T-shirt keme kemoolu la. Moolu ɲaa be tilindiŋ i la. Ɲiŋ na ne ye a rafa i maŋ a arrest. Meŋ ye drogo samba naŋ, i ye meŋ na cocaine muta meŋ na container kono, a ka taa ka sukuroolu samba naŋ, ye a rafa wo le masimmaalu saŋ, a ye Adama Barrow, a ka Adama Barrow donate masimmaalu. A ye a rafa ɲiŋ na ne i maŋ a arrest hani bii. Diplomatic passport, Ba Tambadou ɲaa be i la le, muŋ ne ite wo nte justice minister, ite mu injustice minister le ti, Ba Tambadou. So Adama Barrow la government, moo bee ɲaa be tilindiŋ a la meŋ be jee, Gambia police, ali ye a loŋ ko ali diŋolu niŋ ali mamariŋolu le bi naa wuluu la bankoo kaŋ saama. Wolu te ke la, maybe wolu ye ke police, maybe i te ke la police. Niŋ ali diŋolu saasaata, i bi taa jaara la mintoo le, i be karaŋ kendoo soto la mintoo, ali te i miira la ali musuɲoolu la niŋ i be wuluu la, niŋ i taata lopitaanoolu to, i niŋ moolu ka deli laaraŋo la, jooraŋ te jee, feŋ te jee. Niŋ accident ye moo wo maa Gambia, moo buka duwaa, bari niŋ a saŋarata i be faa la le, because janniŋ i ye i samba lopitaanoo faŋo to, feŋ te jee. Hani ŋaniŋo ye i so Gambia, i ko i ye i samba Senegal, i ko Senegal, Senegal. Gambia poliisoolu be looriŋ moolu fanaŋ niyo kaŋ. Ali a loŋ ko ali maŋ sila ali la bii, n duŋ te sila la ali la, n duŋ naata sila la ali la. Gambia diŋolu pareeta le, 3 years o moolu pareeta le, no amount of intimidation. Anduŋ m be funti la siloo kaŋ, anduŋ ali si a loŋ ko tit for tat. Niŋ ali naata niŋ kayiroo, ali be niŋ kayiroo tara la jee. Kaatu ntolu niŋ kayiroo be funti la, niŋ wolu be demonstration ke. Bari niŋ ali naata niŋ kayiroo tanoo la, ali la wo water cannonolu niŋ ali la wo so-called gasoolu meŋ ali ye i samba naŋ, ali be a loŋ na ko Gambia diŋolu le be pareeriŋ ka tambi alitolu la. Ali be a loŋ na ko Gambia Gambia, we say never again and we mean it. Ŋa a loŋ ne ko meŋ be keriŋ na bankoo kaŋ, n te soŋ na a la. Adama Barrow ɲanta jii la le, a ye wo le fo moolu ye, sanji 3 siita le, a be jii la le by force, anduŋ a be jii la le, anduŋ niŋ ntolu funtita siloo kaŋ, n te muru la suwo kono, maadaama Adama Barrow maŋ jii. N naata ka ɲiŋ message o kankulaa Gambia police le, ka a fo ali ye, ali ali ɲaa yele. Adama ka motoolu saŋ, a ka masiŋ maalu saŋ, a ka taa ka wo dii Barrow Youth Movement moolu le la. Atolu maŋ masiŋ maalu soto, ali maŋ motoolu soto, lopitaanoolu to ambulanceolu te jee, booroolu maŋ soto. Gambia police olu, at least niŋ Adama ka taa, a lafita atolu la, janniŋ Adama be atolu use la, niŋ a tara a lafita atolu la tooɲaa tooɲaa, janniŋ a ka motoolu saŋ ka a dii Barrow Youth Movement, fo ate maŋ a loŋ ko police olu maŋ jooraŋolu soto? A maŋ a loŋ ko atolu le suulata masiŋ maalu la ka suŋolu bayindi ka taa frontière olu to, ka taa yaasatewo kono? A maŋ a loŋ ko atolu le suulata jooraŋolu la mennu ye a loŋ ko pour ka bankoo protect? Bari a ɲaa ka a atolu la, a ye ali paaki side, a ye a daa bondi ali la kuwo to. ECOMIG ka muŋ ne ke Gambia bii niŋ Adama lafita atolu la? Muŋ ne ye a tinna reforms olu maŋ ke noo hani saayiŋ? Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow ye a tara ɲaa ka a atolu la, a ye a daa bondi ali la kuwo to, a maŋ ali hati? Saayiŋ doroŋ kabiriŋ atolu use la, ka ali ɲoŋ Gambia diŋolu ɲimmataniyaa ke tilimbaliyaa, ali be soŋ na wo la? Fo hakkili te ali kuŋolu kono baŋ, Gambia police olu? Ŋa moo bee kontoŋ, too niŋ kontoŋ, ali niŋ ali baadiŋmaa Suleiman Drammeh. Operation 3 Years Jot Na by force. M be funti la siloo kaŋ de, anduŋ Adama ye a loŋ ne ko niŋ ntolu funta a be jii la le. N ko duniyaa kono ŋa a je le. Li Sudan ye a ke le, biriŋ i funta siloo kaŋ demonstration, i ko i te muru la suwo kono by force, president o jiita, doo maŋ sii sanji 3, a siita sanji 5 le. Ŋa a je le Egypt ye a ke demonstration, biriŋ i funta siloo kaŋ by force, president a jiita le. Ŋa a je le Algeria ye a ke le, kabiriŋ i funta siloo kaŋ demonstration bambaloo ke, ko i te sii la suwo kono, by force president o jiita le. Ŋa a je jaŋ ne Burkina Faso, duniyaa kono, Maliɲolu, Afrika bankoolu bee ye a ke, fo Gambia diŋolu, ntolu be sii noo la le baŋ? Anduŋ ŋa ɲiŋ banku jamaa fo, niŋ i ye bankoolu moolu londi, i ye Gambia diŋolu londi, n ka ntolu le ka n faŋ smartindi wo le ti, n ka n faŋ tariyandi ti, n ka n faŋ jentilindi ti. Wo moolu ka i la bankoolu faliŋ noo hakkiloo la, Gambia diŋolu, fo ntolu be tara sii noo la baŋ? Mansakanaa ka wuli ye a fo moolu ye. Anduŋ a maŋ naa tara dookuwo faŋo la, niŋ a tara a be dookuu kendoo le faŋo la, n si a fo ŋa a tu jee. Bari a be n na luwaalu tiɲaa la, a be n na kodoolu tiɲaa la, a lafita ke la dictator ti m bulu koteke. Moo bee ɲaa be feeteeriŋ, ŋa a kali ko ŋa a bula jee, koleŋ Gambia diŋolu, ntolu ko n waste le. N na ɲiŋ so-called police olu meŋ ye a loŋ ko mansa ye i abandon, a ye a daa bondi i la kuwo to. A maŋ i la feŋ sarali ke ɲaaramaa ɲaa ti, a maŋ a lafaa noo, a maŋ moto kendoolu dii i la noo, a maŋ computer kendoolu dii i la noo. A ɲanta jooraŋolu meŋ dii la itolu la, a ka wolu saŋ ka taa a dii Barrow Youth Movement moolu la. Anduŋ ŋa a je le ɲiŋ waatiŋ kono wolu fanaŋ fele tonte kere moolu bulu, green green boys olu ti. I fele be journalist olu buutee la, i be moolu threaten na, i be ɲapi la moolu kaŋ, injustice niŋ tilimbaliyaa meŋ be Gambia kono. Ali la mansa daa be jee le, Adama Barrow, niŋ a tara a be kuu kendoo kaŋ faŋ, n si a bula jee. Bari a maŋ tara tilindiŋ de, m be funti la siloo kaŋ ne, hani a be tilindiŋ faŋ, m be funti la siloo kaŋ, soko saayiŋ, ka ate la laahidoo dii moolu la. Soko saayiŋ a maŋ tara tilindiŋ. Gambia police olu, ali ali ɲaadinkoolu yele, ali ali hakkilidinkoolu yele, ali ye a loŋ ko ali be feŋ feŋ ke kaŋ Gambia. Saama, saama. Justice Commission bi naa le de. This one faŋ n te a fo TRRC, m be a fo la ko the Justice Commission, J Commission, justice, only tooɲaa ye taama, tuj for taj, ali ye tilimbaliyaalu mennu ke, ali ɲaa be a la, mennu ke sanji 25 kooma, i ye a ke mennu la i be siiriŋ i be a kankulaa kaŋ. Ali fanaŋ be meŋ ke kaŋ bii, ali be a ke la mennu la, saama wolu le bi naa sii la, i ye a fo kaari niŋ kaari le ɲiŋ ke n na. Anduŋ, muŋ ne jarata ali ye, ali be a ke la? Adama ka muŋ ne dii ali la? Adama kabiriŋ a siita, a ye muŋ ne faliŋ ali la life kono, Gambia police olu? Ali la service la siifaa, ali la service, ali ka dookuwo ke ɲaameŋ, ali la dookuu jooraŋolu, ali la jowo, ali la masiŋolu, ali la computer, ali la police station, a ye muŋ ne faliŋ jee? A be muŋ ne faliŋ kuwo to jee? Because meŋ ɲanta dii la atolu la ka a samba ka a dii moo doolu la. Muŋ ne jarata atolu ye saayiŋ ali ye Gambia diŋolu faa? Anduŋ saama ali bi naa nimisa la, ali be ali soroŋ na, ali naa sii Gambia bee ɲaa loŋ, ali te a loŋ na ali be meŋ fo la jee. Gambia police olu, ali ali ɲaa yele, ali maŋ ke faloolu ti, hadamadiŋolu le mu ali ti. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋo la, fo police olu le mu ali ti, because hani bii ali maŋ example set. Adama Barrow be ali use la ko mansa meŋ bota jee, a ye ali use ɲaameŋ. A naata fo a ka ali nafaa, wo si fisiyaa, bari a ka muŋ ne ke ali ye? A ɲanta meŋ ke la ali ye, masiŋ maalu niŋ motoolu niŋ buŋ kendoolu niŋ feŋ, a be a bee ke kaŋ Barrow Youth Movement moolu le. Ali ali ɲaa yele, Gambia police olu.